करी तू मौला माफ करी, माफ करी तू मौला माफ करी, अदल करी ना इंसाफ करी, बस माफ करी, बस माफ करी। ना मैं अमल कमावा ना मैं फर्ज निभावा, पल्ले उन कोई ना जतो सोचा शर्मा, तेरी शान उचेरी ते मैं मिट्टिया दी तेरी सुन, अर्ज तू मेरी मौला माफ करी तू मौला अदल करी ना इंसाफ करी, बस माफ करी, बस माफ करी। अल्लाह Mira, se acaba de derrumbar esa casa, tío, esa pared. Nosotros no podemos estar en el primer piso, pero enfrente tengo a unas personas mayores, hay una cuidadora con ellos. No lo sé, no sé qué es. Ni nosotros tampoco sé qué. ¡Vamos! Mira. Por lo que el pantano se habrá ya. Mira que crecía, papá, mira que crecía. ¿Tú crees que esto es normal? Mira, mira la calle El Médico. Mira la calle como va para abajo, de agua. María, la furgoneta baja por ahí. Mira la que nos hemos librado. Mamma mía, la crecía como viene.